Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patilankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu la Mulungu wachitatu pa chaka, ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Aheberi mutu wa 10 kuyamba ndime ya 11 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Brenda Daction kuchokera ku St. Augustine Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mariko oyera mutu wa 4 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a Pastoral Director am Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu ankalata yolembera Aheberi. Wasembe aliyense amakhala chilili kutumikira tsiku ndi tsiku, ndipo amapereka sembe imodzimodzi mobwerezabwereza. Koma sembe zimenezi sizingathe konse kuchotsa machimo. Koma Khristu adapereka sembe imodzi yokha yochotsera machimo onse. Sembezo ndi yokwanira zonse nthawi zonse. Ndipo atayipereka adakakhala kudzanja lamanja la Mulungu. Kumeneko ali kudikira tsono kuti Mulungu asandutse adani ake kukhala ngati choponderapo mapazi ake. Mwa sembe imodzi yomweyo wasandutsa angwiro kwamuyaya, iwa amene Iye ali kuwayeretsa. Mzimu Woyera yemwe adatsimikiza zimenezi. Poyamba Iye akuti, nali pangano limene ndidzachita nawo atapita masiku amenewo, akutero Ambuye. Ndidzayika malamulo anga m'mitima mwawo, ndipo ndidzawalemba mu nzeru yawo. Ndipo akutinso, sindidzakumbukiranso konse machimo awo ndi kusaweruzika kwawo. Pamene Mulungu wakhululukira zonsezi, sipafunikanso sembe yochotsera machimo. Mawu a Ambuye. Tikoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 4 kuyamba ndime yoyamba kulekeza 20. Yesu adayamba kuphunzitsa anthu pambali pa nyanja. Anthu ochuluka adasonkhana kumeneko, kotero kuti Iye adayenera kulowa mchombo nakhala pansi m'menemo pa nyanjapo. Anthu onse adakhala pansi pa mtunda mphepete mwa nyanja, ndipo Yesu adawaphunzitsa zambiri m'mafanizo. Powaphunzitsa adati, mvetsani, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Mmene adali kufesa choncho, mbewu zina zidagwera munjira, ndipo mbalame zidafika ndi kuzitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka yapamwamba pa thanthwe. Pamenepo sidapeze nthaka yokuya, sidamera msanga, chifukwa cha nthaka ija sinali yakuya. Koma pamene dzuwa lidakwera zidapserera ndipo zidawuma, chifukwa zidali zosazika mizu.
Mbewu zina zidagwera pamene padali zitsamba za minga. Pamene zitsambazo zidaphukira, zidaphimba mbewu zija, kotero kuti mbewuzo zidalephera kubala. Koma zina zidagwera pa nthaka yabwino. Izi zidamera ndipo ndikukula, ndipo zidabala zinthu. Ngala zina zidali ndi njerema 30, zina 60, ndipo zina 10. Apo Yesu adati, yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu adali payekha, anthu amene adali naye pamodzi ndi ophunzira ake 12 aja adamufunsa za mafanizowo. Iye adawayankha kuti, Mulungu adakuwululirani zimenezi kale zidali zobisika za ufumu wake, koma enawo amene ali kunja amazimva zonsezi mfanizo chabe, kuti choncho monga mawu a Mulungu anenera. Kuyang'ana ayang'ane ndithu, koma asapenye kanthu, ndipo kumva amve ndithu, koma asamvetse kanthu, kuti angatembenuke mtima ndipo Mulungu angawakhululukire. Pamenepo Yesu adawafunsa kuti, kodi simuli kumvetsadi fanizo limeneli? Nanga mudzamvetsa bwanji mafanizo ena onse? Wofesa mbewu uja ndi iye amene amamvetsa mawu a Mulungu. Mbewu zija zogwera m'njira ndiwo amene amamva mawu a Mulungu, koma nthawi yomweyo Satana amabwera nadzachotsa mawu aja pamene adafesedwa mtima mwawo. Mbewu zofesedwa pa nthaka yapamwamba pa thanthwe ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, ndipo nthawi yomweyo amawalandira ndi chimwemwe. Koma iwowa sazika mizu, amangolimbika kanthawi pang'ono chabe. Pakafika mavuto kapena matsauso chifukwa cha mawu aja, nthawi yomweyo amataya mtima. Ndipo mbewu zija zofesedwa pamene padali zitsamba za minga ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma amatekeseka ndi za dziko lapansi pano, chuma chimawanyenga, ndipo amakhumba zinthu zambiri. Tsono zimenezi zimachita ngati kuphimba mawu aja, ndipo sabala konse. Koma mbewu zija zidafesedwa pa nthaka yabwino ndiwo anthu amene amamva mawu a Mulungu na walandiradi, ndipo amabala zipatso, ena 30, ena 60, ndipo ena 10. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, Mulungu adatilenga mu chifaniziro chake, kotero kuti mwa ife adayikamo nthaka yabwino yoti zipatso zake zitha kubereka mwa ife. Zipatso zakuyera kwa Ambuye zitha kupezeka mwa ife. Tisasekereze zipatso zakuyera kwa Ambuye mukati mwathu, chifukwa choti ifeyo tidalengedwa mu chifaniziro chake. We are created in the image and likeness of God, and in each one of us there is that goodness of God. Kaya atakhala munthu woyipisisa motitani, mwa iye muli ndithu chithunzithunzi, muli ubwino wa Ambuye, popeza kuti ife tidalengedwa mu chifaniziro chake. Izi zikutiphunzitsa kuti tisataye anzathu, tisayiwaleko za anzathu nthawi zonse, tiakumbuse nthawi zonse, tikhale nawo ndi kucheza nawo, kuti ubwino umene Mulungu adayika mwa iwo
uthe ndithu kupita pasogolo, asaziyang'anire pansi chifukwa cha zoyipa, chifukwa cha kufowoka, chifukwa cha kulephera, asabwerere m'mbuyo. Nthawi zonse kuchilimika pakuchita kufuna kwa Ambuye, osavomereza kuti ntchito za oyipa uja zitchinjirize ubwino umene uli mwa inu, umene uli mwa ine. Ubwino wa Ambuye uli mukati mwathu, akufuna tigwirise ntchito, tisanduke ndithu ake a Ambuye. Samalani banja lanu, ntchito yanu, umoyo wanu pochita zabwino. Mphaso za Mulungu mwa inu zikhale kuwala kwanu. Tisakhale ngati mbewu zija zinagwera munjira, kapena zija zinagwera pamwala, kapena zija zinagwera mukati mwa minga. Ayi, nthaka yabwino imene Ambuye adayika mwa ife, yolandira mawu a Ambuye ndi kubala zipatso mwa ife, tiyipititse patsogolo. Tiyenera kuchitapo kanthu ndithu kuti tibereke zipatso mwa ife. Chikhulupiriro chathu chikhale cholimba, kuti woyipayo achite manyazi, osasekerera zonyasa, osasekerera zoyipa, osavomereza kuti woyipa uja azisangalala, azitenga umoyo wathu, umoyo wanu, asokoneze banja lanu. Ayi, koma nthawi zonse tikhale ndithu anthu olimba mtima. Be courageous, kuvomera osapeneka kuchita kufuna kwa Mulungu. Ndivomera osapeneka za Mulungu, ndizagwira ntchito lero oli ndi Mulungu. Be courageous. Zokhoma za dziko lapansi zisakulephereseni, zisatilepherese kumtumikira Mulungu. Ndithu, I will become a priest, I will become a sister. Whatever the challenges, whatever the misconceptions that people have, whatever they thinking, whatever they take, I will become a priest, I will become a sister. I'll be married, I'll be a family man. I will cherish family. The joy of family is in the zabwino. Iyi ndi nthaka imene Mulungu anayika pakati pathu, kumutumikira Iye, kulandira mawu ake, kuti mwa ife tibereke zipatso. Ndithu tikuphunzira kuti Ambuye Yesu potipasa nkhani zimene tikuziwa kale, nkhani za mbewu, nkhani zozala, ali ndithu ndi cholinga chofuna kutiphunzitsa zakuya za mthenga wabwino. So Jesus' simple stories from everyday life, he does that to teach us about the eternal life. Ambuye atithandize kuti tisegule makutu athu, tisegule nzeru zathu, tisegule mitima yathu, kuti chikondi chawo chifase, chikhazikike, chibale zipatso mwa ife. Amen.